Nir malä kɛ nhiam kä naath tin ba ruac ɛmɛ ba jɛ liŋ. Kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ päli rɔɔdi piny, go̱rɛ ni wä ji̱n bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Nuer Online TV, go̱rɛ ni wä ji̱n bi subscribe kiɛ bi jɛ nyuak kɛ naath tin kɔ̱kiɛn. Ɛn lɛr ɛ ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɛn ɣöö nɛnɛ ca ɣɔ̱k kɛnɛ det ti cuɔp kɛ 14 rɛydiɛn kɛ Rɔm, kä ti bo̱wni tekɛ thi̱n bä kɛn ca kɛ pec. Jɛn da̱a̱n ba liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ go̱rɛ ni wä ji̱n bi jɛ nyuak kɛ naath tin kɔ̱kiɛn, kɛ ɣöö dee lɛri tin go̱r kɔn kɛ ɛn ɣöö dee cop gua̱th tin wä kɛ thi̱n, dee kɛ cuac. Kä naath tin kɔn tin pɛc kɛ det ti 14 kɛnɛ ɣɔ̱k, banɛ jɛ liŋ ni ɣöö tuɔɔk ɛ gua̱a̱th diɛn kɛ ŋu mi ci rɔɔdɛ lat, go̱rɛ ni wä ji̱n bi nyuak kɛ naath kɔ̱kiɛn. A ce̱tkɛ min cia liŋ gua̱a̱th ɛmɔ ca lat ni ɣöö rɛy wec kä South Sudan kä Twic County ca det kɛnɛ ɣɔ̱k pec ŋuɛ̈tni a bi rɛy cieŋ mi cɔali Anyiel Kuac, County Turalei Payam. Twic Commissioner Simon Aguek Chan cɛ jɛ lat ni ɣöö ɛn buɔ̱n nɛɛni tin kɔn tin na̱k kɛ naath, kɛ naath ti cɔali Tit Bai, ti la Ja̱a̱ŋ, i̱ di̱i̱c ni Ja̱a̱ŋni rɛy wec kä Abyei, ca lat ɣöö kɛn ci kɛn det tɔ̱tɔ̱ kiɛ ɣɔ̱k kɛnɛ Rɔm kɛ bo̱o̱ni kɛn diaal ci kɛn kɛ naŋ. Ɛ wa ci kɛn kɛ naŋ kɛ rɔ̱diɛn. Wa kɛn cikɛ rɔ̱diɛn mat kɛɛl kɛ ŋuɛ̈tni Nuääri ti rɛy wec kä Unity State, ti jiɛn rɛy wec kä Mayom County. Wa kɛn diaal kɛn nɛy tɔ̱ cikɛ rɔ̱diɛn mat kɛ kɛ naath tin kɔn tin wa wec wa jɛ pec. Ca lat ɣöö ci kɛn wec kɛɛliw ci kɛn ɛ waŋ kä ci kɛ ɣɔ̱k kɛnɛ det diaal rɛy wec ci kɛn kɛ pec. Ala ley diaal kɔn te rɛy wec ɛn wi̱ni ci kɛn kɛ naŋ ca lat inɔnɔ. Ca lat ɣöö thilɛ ram mi ci kɛn ɛ näk kä thilɛ ram mi ci kɛn ɛ moc kɛ buɔ̱t, ka̱n mɛn da̱a̱n ci rɔɔdɛ la̱a̱t ka̱n lat ca lat ni ɣöö cikɛ ɣɔ̱k diaal ci kɛn kɛ naŋ kiɛ det kiɛ ni duɔ̱ɔ̱r mi te gua̱th ɛmɔ ci kɛn naŋ kä ci kɛn duel, ci kɛn kɛ waŋ, ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat. Kɛn Ja̱a̱ŋ tin te kä Abyei ca lat i̱ cikɛ rɔ̱diɛn mat kɛɛl kɛ ŋuɛ̈tni Nuääri, kɛ kui̱ kä ɣöö bi kɛn wec ɛmɔ bi kɛn ɛ waŋ kiɛ Twic County. Ɛ jɛn mi luäŋ kɛn ɣöö bikɛ wec kɛɛliw bi kɛn ɛ waŋ kä bikɛ det ti cop kɛ 500 bi kɛn kɛ pec ɛ rɛy wec ɛmɔ. Ci naath ruac kɛ dec ni South Sudan kiɛ South Sudan People Defense Force, SSPDF, kɛ ɣöö dee kɛ naath wä luäk rɛy wec kä Twic kɛ ɣöö dee nɛy tin ca ko̱r käp, dee kɛ kɛp ɛ kumɛ. Ci kuäär tin te rɛy wec kä Abyei ci kɛn ɛ lat ɛn ɣöö ɛn mɛn ca lat ɛn ɣöö ci nɛɛkɔ cikɛ wä rɛy wec kä Twic kä cikɛ wec kɛn ɛ waŋ kiɛ cikɛ ɣɔ̱k kɛnɛ det ci kɛn kɛ kual kiɛ ci kɛn kɛ pec, ɛ kä cikɛ rɔ̱diɛn mat kɛɛl kɛ Nuääri, ɛ kɛn nɔmɔ ɛ kac thilɛ nɛy ti ci wä rɛy wec ɛn wi̱ni, ci kɛ ruac ɛmɔ ci kɛn ɛ lat. Ca lat ɣöö kɛn ji̱ wec cikɛ riŋ dɔɔr kɛ ɣöö ca duëlkiɛn kɛnɛ ɣɔ̱kiɛn kiɛ detkiɛn ca kɛ pec naath tin kɔn tin ci dhɔrkiɛn ci kɛn kɛ bi waŋ. Kɛ ɣöö thilɛ gua̱a̱th mi cieŋ kɛ thi̱n ɛn rɛy wec ɛn wi̱ni kɛ ɣöö ci ti diaal ɛ kɔn tin cieŋ kɛ ca kɛ waŋ ɛ naath tin kɔn tin ci bi wec. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat. Kä naath kɔn la Nuääri kiɛ ŋuɛ̈tni Nuääri tin kɔn tin ca gua̱ny, ce̱tkɛ mëë ca liŋ kɛ gua̱a̱th ɛ cäŋ ɛ, ca lat ɣöö ti ga̱a̱c ma ciɛk tëëkɛ te thi̱n rɛy wec ɛn wi̱ni kä Warrap. Duŋni ɣöö ca lat ɣöö ti diaal ti dee ka ka̱a̱cni, jɛn duɔɔp dan ca lat kä social media kiɛ kä naath tin kɔn tin la ruaacni kiɛ lɛri ɛn no̱ŋ kɛ kui̱ wec kiɛ kui̱ riŋ tin kɔn tuɔk rɛy wec kä South Sudan. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ dee ji̱ thiec ni wä ji̱n nyuak kɛ naath kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi yɛn lɛri tin kɔn ti ba no̱ŋ kɛ bi yɛn kɛ cual liŋ kɛ gua̱th dan cikɛ. Jɛn gua̱th dan dee kɔn cuɔ̱ŋ thi̱n go̱rɛ ni wä ji̱n bi nyuak kɛ naath kɔ̱kiɛn, dee lɛri dee kɛn wec kiɛ gua̱th tin kɔn go̱r kɔn kɛ thi̱n, bia tekɛ mal. Bye.